Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uleh Allah nyang ka geupanyang umu tanyoe, geupeusihat badan geutanyoe, sehingga malam nyoe malam nyang keupeuet Ramadhan, ka trok lom tanyoe bak teumpat ibadat. Seumoga talakée bak Allah beusihat badan geutanyoe dan amal-amal ibadah beuteurimong uleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat dan sejahtera selalu uleh Allah geukirém keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Marilah dalam keuseumpatan nyoe, mantong geutanyoe dalam takalon dan tadeungoe dalam keulebihan-keulebihan Ramadhan. Ya, karena pertama-tama uleh Nabi Musa galak that gobnyan geumunajah deungon Allah, antara laén sebagaimana ka tateupeue geutanyong bak Allah, "Na lom, ya Allah, makhluk nyang leubeh mulia bak lôn?" Maka kareuna nyoe kheueh oleh Allah geupeuleumah lom, nah, keulebihan-keulebihan keupada geutanyoe umat Muhammad. Nah, geupeuleumah uleh Allah keulebihan-keulebihan keupada geutanyoe, yaitu umat Muhammad, bak Nabi Musa alaihi salam. Peue geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Hai Musa, inni a'taitu ummata Muhammad nuraini, kai la yadurrahum dzulmatani." Hai Musa, seusunggoh ulôn, ulôn bri keu umat Muhammad dua boh nur, dua boh cahya. Kaila supaya bék mudarat keu umat Muhammad bak dua boh seupôt. Lalu ban geupeugah meunan bak Nabi Musa lé Allah, Nabi Musa geutanyong, faqala Musa, "Man nurani ya Rabbi?" Teuma peue, ya Allah, dua boh nur nyang ka neubri keu umat Muhammad, ya Allah? Peue dua boh nur nyan? Faqala Allah, "Nuru Ramadan wa nurul Qur'an." Dua boh nur nyan, pertama nur Ramadan. Jadi, buleuen Ramadan nyoe teumasok buleuen nyang meucahya-cahya dan keulebihan dalam ibadat geutanyoe bak buleuen Ramadan. Dan nyang keudua, nur Al-Qur'an. Ha, teuma Qur'an nyoe meuteumé nur geutanyoe, nyoe beuna tabaca-baca tanyoe Qur'an nyoe. Nyoe dua boh nur Ramadan dan nur Al-Qur'an. Keumudian geukheun lé Musa, "Wa mad dzulmatani ya Rabbi?" Teuma teuh dua boh seupôt nyang ék manfaat dua boh seupôt ngon gara-gara dua boh nur nyan. Ya, lalu geujaweueb lé Allah, "Dzulmatul qabri wa dzulmatu yaumil qiyamah." Ha, peurtama seupôt lam kubu. Ha, lam kubu hana lampu tanyoe. Seupôt. Wa dzulmatu yaumil qiyamah, dan seupôt singoh uroe kiamat ateueh titi siratal mustaqim. Ha, kareuna apui nuraka nyoe itam jih. Jadi nyoe dua boh nur bunoe ék manfaat keu dua boh seupôt, ha, seupôt lam kubu dan seupôt singoh uroe kiamat ateueh titi siratal mustaqim. Ha, nyoe dum geupeuhawa uleh Allah bak Nabi Musa diteuntang keulebihan geutanyoe, keulebihan umat Muhammad. Geutanyoe syukur that keu Allah. Tapujoe keu Allah geutanyoe, bahkan cit wajéb geutanyoe. Ha, takheun alhamdulillah, gara-gara geutanyoe ka jeuet keu umat Muhammad. Sebagaimana pendapat Ibrahim bin Adham. Ha, Ibrahim bin Adham tieb beungoh keu gobnyan, Wajéb tasyukur nikmat Allah, takheun alhamdulillah, ka geupeujeuet tanyoe lé Allah umat Muhammad, umat nyang paleng göt. Bahkan Nabi Musa geulakée gobnyan beujeuet keu umat Muhammad, tapi han teumé. Ha, nyoe dum keuleubihan, berarti tanyoe syukur nikmat Allah ka geupeujeuet tanyoe keu umat Muhammad. Dan meunan cit tateupeue keuleubihan-keuleubihan dalam buleuen Ramadhan nyoe, "Faman tatawwa'a fihi bi khaslatin minal khair, kana kaman adda faridatan fima siwah." Ya, barang sigasoe nyang dipeugöt buet tatawok, buet sunat. Ha, dipeugöt saboh peukara tatawok, ha, bak buleuen Ramadhan nyoe, dipeubuet saboh buet gét, walaupun nyang beuntuk buet nyan kon wajéb, nyan keuleubihan jih kaman adda faridatan fima siwah. Keuleubihan jih lagée takeureuja saboh peureulée bak bukon buleuen Ramadhan. Nyoe dum keuduhan geupeuleubeh. Ha, Allah peuleubeh Ramadhan, buet sunat takeureuja Ramadhan, geujok pahala lagée buet wajéb. Teuma tatem keureuja buet wajéb, "Wa man adda faridatan fih, kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwah." Meunyoe tatem keureuja saboh peureudu buleuen Ramadhan, nyan geujok pahala jih ulée Allah lagée takeureuja 70 boh peureudu bak bukon buleuen Ramadhan. Bonus Allah Taala. Nyoe geubri nyoe. Nyoe bandum supaya geutanyoe beu-ék tamong lam syeuruga. Nah, kareuna meunyoe seubeutôi jih ubi nyang tanyoe ibadat keu Allah, meunyoe hana bonus bak Allah, meusidroe geutanyoe han tamong-tamong syeuruga. Ibarat geutanyoe meujak bloe méuh 10 manyam, beda takheun le. Peue taba péng jih? Rumpon saboh umpang. Rumpon, pasoe saboh umpang ba barô meukat méuh. Nyoe cok rumpon keudroe saboh umpang, jok méuh keu lôn 10 manyam. Ma peue jikheun lé ureuëng meukat méuh, neujak beurangkat laju, yoh-yoh lom keunong balok nyoe keu ureuëng meukat méuh. Meunoe kheueh nyan, tanyoe mita syeuruga. Kon ubé 10 manyam méuh, syeuruga nyoe hebat jih. Nyoe takalon han teb deungon ibadat geutanyoe nyang bacut khong ibadat geutanyoe. Kalaulah hana bonus nibak Allah. Maka nyoe kheueh, nyoe bonus nibak Allah nyang geujok keuleubihan ibadat nyoe, na keuleubihan uroe, uroe Jumaat, na keuleubihan buleuen, buleuen Ramadhan, dan na keuleubihan watée, teumasok malam Lailatul Qadar. Nyan mandum geupeuleubeh nyan supaya geutanyoe beu-ék meuteumeung syeuruga Allah. Ha, bonus-bonus nyang geubri keuleubihan dalam ibadat geutanyoe, walaupun bacut, tapi geuganda-ganda oleh Allah. Ha, sebagaimana ayat Allah, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Ha, soe nyang keureuja saboh gét, keu gobnyan meuteumé 10 kali gobnyan. Ha, nyoe bonus bak Allah, saboh teukeureuja 10. Ha, maka meunoe kheueh, ha, keuleubihan-keuleubihan Ramadhan, ha, bahkan keuleubihan tarawih nyoe malam nyoe. Nyoe tarawih teumasok peukara tatawok. Ha, kon ata wajéb nyoe tatawok. Ma peue keuleubihan tarawih nyoe malam nyoe? Ya, ureuëng seumayang tarawih malam nyang keupeuet Ramadhan, meuteumé gobnyan pahala lagée ka geubaca kitab Taurat. Yoh gohlom nyan soh jameun. Lagée geubaca kitab Injil, lagée geubaca kitab Zabur, dan lagée ka geubaca kitab Al-Qur'an. Nyoe tarawih malam nyoe. Jadi adak hana tabaca Al-Qur'an, ka meuteumé pahala teuh malam nyoe ngon tarawih malam nyoe, ka lagée tabaca Al-Qur'an 30 juz sigoe tamat. Nyoe bonus bak Allah. Ya, di takeureuja jih pahala peulaén jih lé Allah. Ya, pahala baca peuet boh kitab, Taurat, Injil, Zabur, dan Al-Qur'an. Malam singoh leubeh hebat lom. Ya, ureuëng tarawih malam singoh, malam nyang keulimong Ramadhan. A'tahullahu ta'ala misla ma shalla fil Masjidil Haram wa Masjidil Madinah wa Masjidil Aqsa. Nyan, ureuëng tarawih malam nyang keulimong Ramadhan, seolah-olah gobnyan ataupun geubri gobnyan pahala, pahala ureuëng nyang seumbahyang lam Masjidil Haram. Berarti malam singoh seolah singoh ka trok Makkah malam singoh. Ya, misi pahala ureuëng seumayang lam Masjidil Haram. Makiban pahala idéh, saboh takeureuja idéh ukuran 100.000. Saboh. Dan misi pahala ureuëng seumayang Masjid Madinah, seolah-olah teungoh malam singoh ka trok lam Madinah. Maka keulebihan seumayang di sinan, saboh ukuran 1000 pahala laén. Dan seolah-olah gobnyan ka geujak seumayang bak Masjidil Aqsa, Baitul Muqaddis. Nyan ureuëng seumayang inan, pahala jih ukuran 500 geu pahala laén. Jadi Makkah 100.000, Madinah 1000, Masjid Aqsa 500. Jadi ureuëng tarawih malam singoh, lhée boh nanggroe ka tajak teungoh malam singoh. Makkah, Madinah, Baitul Muqaddis. Nyoe dum geubri pahala lé Allah Taala. Mungkin geupeuhebat laju pahala supaya jeuet meutamah yakin geutanyoe, jeuet gadôh hék geutanyoe dalam taibadat tarawih nyoe, hana treb leubeh kureueng sijeuem. Bandum nyoe talakée buet ma beu-ikhlas dan talakée geutanyoe beugeubri lagée janji-janji nyang ka geujanji lé Rasulullah. Ya, karena pahala-pahala bunoe Nabi peugah. Nabi hanjeuet peugah meunyoe kon na wahyu, berarti Allah peugah. Allah han gubah janji, asai beutôi-beutôi dalam ibadat geutanyoe beu-ikhlas karena Allah. Kemudian, seudeukah ikhlas teungoh malam baroe, malam nyang keulhée Ramadhan, berjumlah 2.751.000. 2.751.000. Seumoga seudeukah ikhlas nyan beujeuet keu saboh tabanas geutanyoe nyang akan tacok hasé singoh bak uroe kiamat. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.